ke warung. Mau jajan? Bukan. Yang kecelakaan tadi pakai motor. Waktu diantar ke rumah sakit, motornya dititipin di warung. Sekarang mau diambil. Kayaknya bakal lama. Beli loteknya nggak jadi aja. Iya, Bi, maaf. Iya, gak apa-apa. Emang nggak ada. Memangnya kenapa? Saya nyari suami saya, kerjanya di proyek bangunan. Udah 3 bulan nggak pulang. Dia kegoda perempuan lain. Kalau mau ninggalin saya nggak apa-apa, tapi urus dulu ke KUA. Jangan ninggalin saya gitu aja. Waduh. Sekarang saya bingung. Suami belum ketemu, ongkos udah habis. Mau pulang nggak tahu gimana caranya. Pulangnya kemana? Rancaekek. Itu mah nggak terlalu jauh. Iya, tapi butuh ongkos. Kalau ada, saya minta tolong buat ongkos 10.000 aja. Sebentar. Ini. Terima kasih. Halo? Udah sampai mana? Kok lama? Udah sampai rumah sakit. AA kecelakaan? Bukan AA yang kecelakaan, orang lain. AA cuma nganter. Oh, terus belanjaannya gimana? Ada, aman. AA bawa ke rumah sakit. Bakalan lama nggak? Belum tahu, ini baru sampai. Kalau udah beres, cepet kesini. Lilis perlu belanjaannya buat jualan. Ini udah siang. Iya. Teh, lotek. Loteknya belum siap, sayurannya masih di jalan, Aparman yang belanja. Kalau ditunggu, lama nggak? Mudah-mudahan nggak. Aparmannya udah sampai mana? Rumah sakit. Hah? Aparman kecelakaan? Bukan Aparman yang kecelakaan, orang lain. Aparman cuma nganter. Oh. Teh? Ya. Coba tanyain lagi, Aparmannya udah sampai mana? Sebentar. Halo? Udah. Apanya? Ke rumah sakitnya. Orang yang kecelakaan lagi diperiksa dokter. Ya udah. Masih di rumah sakit. Orang yang ditolong Aparman lagi diperiksa dokter. Kayaknya masih lama. Saya beli loteknya nanti aja. Iya, maaf. Gak apa-apa, Teh. Kang? Iya. Bisa tambal ban? Bisa, sini. Iya. Lis? Iya. Loteknya 3. Jangan pedas. Sayurannya belum sampai, masih di jalan. Aparman yang belanja. Mau nunggu atau gimana? Lama nggak? Sebentar, Lilis telepon Aparman dulu. Iya. Sebentar. Iya. Halo? Gimana? Nggak apa-apa, cuma memar aja. Sama jalannya yang pincang. Aparman mau langsung pulang? Mau nganter dulu, ngambil motor. Yang kecelakaan tadi pakai motor. Waktu Aa nganter ke rumah sakit, motornya dititipin di warung. Ya udah. Kayaknya masih lama, Bi. Aparman sebetulnya udah pulang dari pasar, tapi harus nganter orang yang kecelakaan ke rumah sakit. Sekarang udah pulang dari rumah sakit, tapi mau nganter orang yang kecelakaan ke warung. Mau jajan? Bukan. Yang kecelakaan tadi pakai motor. Waktu diantar ke rumah sakit, motornya dititipin di warung. Sekarang mau diambil. Kayaknya bakal lama. Beli loteknya nggak jadi aja. Iya, Bi, maaf. Iya, nggak apa-apa. Beres. Berapa? 10. Terima kasih. Sama-sama. Gimana? Nggak apa-apa. Cuma memar aja sama jalannya yang agak pincang. Ayo. Duduk, duduk. Iya, terima kasih. Sakit. Iya, Pulangnya nanti bisa bawa motor nggak? nggak tahu. Saya antar aja. Motornya dititip di sini dulu. Nanti minta tolong saudara atau temen buat ngambil. Ya, gitu aja. Iya. Lis? Mau beli lotek, Bi? Iya, Sebentar. iya. Halo? Udah nganter ke warungnya? Udah. Tapi sekarang ngantar orang yang tadi kecelakaan pulang ke rumahnya. Kaki kiri sama siku tangan kiri sakit. Belum bisa bawa motor. Jadinya Aparman anter. Ya udah. Aparman masih di jalan, pulang dari pasar, belanja sayuran buat lotek. Kalau ditunggu kayaknya masih lama. Kalau lama mending gak usah. Iya, Bi. Beli loteknya gak jadi. Iya, nggak apa-apa. Stop, stop. Ini. Ini rumahnya. Iya. Permisi, Iya. di dekat sini ada proyek bangunan. Setahu saya nggak ada. Memangnya kenapa? Saya nyari suami saya, kerjanya di proyek bangunan. Udah 3 bulan nggak pulang. Dia kegoda perempuan lain. Kalau mau ninggalin saya nggak apa-apa. Tapi urus dulu ke KUA, jangan ninggalin saya gitu aja. Waduh, Sekarang saya bingung. Suami belum ketemu, ongkos udah habis. Mau pulang nggak tahu gimana caranya. Pulangnya kemana? Rancaekek, Terus gimana? saya butuh ongkos. Kalau ada, saya mau minta tolong buat ongkos.